Ok. Atu lio a paw bak mi cu Facebook a paw bak mi cu hell thlak hei ti, D party R party hei ti la nu nih ramdang pasal vat hei ti. Mah lakah ka uar bak mi pakhat cu nungak nu pakhat nih zeidah ti ti cun kei cu patung pawl hi ka uar deuh hna, a thiam zong an thiam deuh ti ka si. Nu pawl nan va le kha rak ralring ko hna u. Ka ngerh ka ngoih hna lai, ka ngerh ka ngoih hna lai an lo dih lai ti bak ko kha. Ka kha tu lio paw bak mi mu. Ok, makhat cin thu. Atu ah ka chim ding mi cu zei si ti cun minung tampi le vawlei mipi nih vawleipi hi a bi tuk cang ka ba ci ka cin cin le no khua pakhat bantuk sang pakhat bantuk a si cang ti kha mipi nih chimrel mi le theih mi le cohlan mi a si. Cucu a tak zong ah kan temtuar khawh cang. Zeitindah kan tem kan tuar te cun motor hna in, vanlawng hna in, internet, YouTube, Facebook live te hna in ti. Khakha zapi cohlan ning le a taktak ah zapi nih kan hmuh kan tem khawhmi mu. Cucu kan cohlan khawhmi si. Ca kan i kuatmi FaceTime ah phunphun khanak tam deuh zong vawlei a bitnak mu. Sharing kan i tuah khawh ning, kan i pehtlaih khawh ning, tangka te hna i kuat khawh te hna mu a tampi. Ka chim khawh lomi na theihmi kha tampi lai. Mah nakin a thusan deuhmi a taktak a si bakmi mu. Lai lei ah a cang bakmi inn pakhat ka vun chim hin la. Vawleipi hi zeitluk in dah kan hngakchiat lio le atu hi zeitluk in dah a hei bit mu. Vawleipi hi a cuk ma, a con ma, a zor thluahmah ma timi kha zeidah a ruang, zeidah a sullam timi kha comment ah rak tuah ve te law. Cucu zei si ti cun Hakha Thlantlang nih cun nan theih lai i nan khuaram cio zong ah a um ko lai. Na khan keimah nih ka tonmi sining in mu. Cucu zei si ti cun Hakha khin khualun si ko hna seh, khuathar zong si ko hna seh, chaldong le sapha an kal tikah Hakha in lo ah an kal tikah a hlan ahcun Chincaw nih fun i tita khin chincaw an ei i sapha ma chaldong ma an kal tik a riak bak an kal si. Upa pipi mi zei paoh. Hakha in chaldong sapha a riak bak in kal i tita hrawng khin chincaw ei si. Asiloah Thantlang i kal zongah khan a riak bak in kal si. Mi cucu kan hniakchin lo a cang taktak mi mu. Nihlawh thla te bak in timhtuah ciammam te Hakha bak in rawl fun in kal si. Sihmanhsehlaw atu ah khin Hakha bakin khualun khuathar mi zei paoh sapha chaldong ah vik an ra a lang in fawi tuk in an ke bakin mu hlan lio zong an ke in atu zong ah kha kha vialte kha zei si a vawlei ma a cung a con ma a bi ma a zor ma a tet ma Amah ning te si ko rua. Mu, makha na mu ning chim lo. Sihmanhsehlaw zei di si? Hlan lio ahcun Hakha in sapha kal ni thawh tikah Chin caw he biatak tein timhtuah ciammam tein a riak in a lang khomi khi bengbang. Sihmanhsehlaw tu ahcun vik tiah an kal, vik tiah an kiar i a lang in fawi talak in. Cucu Lam tampi lakah pakhat cu kan thinlung kha si. Hlan lio ahcun lo riah le lo kal kha a rak har tuk, a hlat tuk a rak ruah i mah ti khan a har tuk le hlat tuk a kan ruah tikah fakpi in kan i timtuah. Sihmanhsehlaw tu cu fawi deuh in kan lungthin nih a vun tei, vun tei, vun tei i Fawi tein kan phak i fawi tein kan kir. Khakha pakhatnak ah lungthin si. Sul le lam kha cu um ko seh. Hakha in Chaldong sapha kal ahcun ke thiamthiam in kal veve ah khan mu lam kha a piah te na lo. Kha bantuk si. Vawlei a dit ning kha na vun hmuh thiam lai ti ka ruah i na hmuh ning na ton ning comment ah vun tuah ve law nan khua nan ram cio i sining hlan lio ah lo ah nan rak kalmi can kha atu ah hlan lio a riak ni ni thawhmi kha atu ah a lang nan kal kho ma mu. Cun Hakha in Thantlang ah khin motor a kal ah khin a riak bak in a thawh tita khin chin chuan ei. Thaizing an kiar. Atu cu a lang bak in mu. Khakha cu lam ṭha deuh cang nin timi lai nain kha tluk tiang khan minung nih kan ruahnak hrim kha mu. A dang i mah khan na hmuh ning vun tuah ve tuah vawlei ma bi deuh hnga ma a zei bik dah si kan thinlung ma si ma sul le lam ma ṭha deuh silo kan lamkal ma reng deuh silo kan kar dah a sau deuh mu. Cucaah cun vawleipi a bi timi khi a taktak zong in a sinak te kha mu. Ka vun langhter duhmi si kha te khi forward chain na muh ning kha rak tuah ve te tuah.